Ndiyanamkela kulo mboniso wokudivayida ii-decimals. Masiqale ngombuzo. Ukuba ndingathi u-0.28 ungena kangaphi kule namba le ndizayibhala apha, u-23.828, uzawubona uba ukudivayida ii-decimals kuyafana nokudivayida nge-level 4. So ufuna ukuthatha le decimal uyimuve izipeyisi ezidingekayo ukuze utshintshe le number odivayida ngayo ibe yi-whole number. So sizayimuva i-decimal yethu kabini. So xa ndiyenzile kule nenye inamba, funeka ndiyenzile nakule nenye. Kuzawufuneka nalapha ndiyimuve kabini ii-decimals. I-decimal yethu ndizayibeka apha, naphaa phezulu ke ngoku ndizayibeka phaa kulaa ndawo emetshayo nale ilapha ezantsi. So lo 28 ke ngoku ndizamjonga ndimsebenzise ngathi uyi-whole number. So ungayisusi lena i-decimal. So ke ngoku sizawuyenza ngathi senza u-level 4 division. U-28 ungena kangaphi ku-2? Siyazi uba u-2 umncinci kuno-28. U-28 ungena kangaphi ku-23? Siphinde siyijonge uba hayi, umncinci u-23 kuno-28, so u-28 akangeni. U-28 ungena kangaphi ku-238? Ke ngoku le uzawufuna siyicinge. U-28 uphantse alingane no-30, u-238 uphantse alingane no-240, u-30 ungena ku-240 kayi-8. So ke ngoku ndizawugesa apha ndithi u-28 ungena ku-238 kayi-8. Yigesi ke lena, ndiyayiqikelela. Ngamanye amaxesha funeka uyijonge le number. U-8 times 8 ngu-64, so ndizawubeka u-4 wam phaa, u-6 ndimkherishe. U-8 times 2 ngu-16 plus 6 ngu-22. Ndizawumayinasa ke ngoku ndifumane u-4 apha no-1, so ndifumane u-14. Thetha uba laa number yam u-8 endimgesileyo urayithi, ngoba xa i-remainder yam endiyifumeneyo incinci kuno-28. So u-8 eyona number oyifumanayo xa udivayida u-238 ngo-28. Ngoku ndizawuhlisa la u-2. Uyabona uba ifana ne-level 4 division lena, so ndimehlisile u-2 wam. U-28 ungena kangaphi ku-142? Okay, thi ke ndizawuphinda ndiyiqikelele le number yam. U-28 uphantse alingane no-30, u-30 times 4 ukunika u-120. So ndizogesa ndithi u-28 ungena kayi-4. Ingarongo le answer, kodwa ithi siyijonge. Ithi ndisusela 6, u-4 times 8 ngu-32, ndibeke u-3 wam phaa. U-4 times 2 ngu-8, u-8 plus 3 ngu-11. Ndizawumayinasa ke ngoku, u-2 minus 2 ngu-0, 4 minus 1 ngu-3. Yho, ubone ke ngoku uba ithetha uba i-remainder yam inkulu kuno-28. So bendinophinde ndidivayide u-28 ku-142 futhi. So ndizawufike ndiyitshintshe ke ngoku laa 4, ngoba ithetha uba akekho right, ngoba ayikho lula le nto. Uba ukho sure ngamanye amaxesha funeka uyizame le, izame ii-numbers ecaleni enzele uba ubone uba iyangena na. So ndizawususa u-4 ngoba ayinguye. Ndifake enye inamba, ndithi ndisuse nezi izinto ezilapha ezantsi bendizifumene ngenxa ka-4, ndizisuse zonke. Mhlawumbi ke ndiyenze ecaleni le nto before ndizoyifaka apha, kodwa ke andisayenzanga ke mna ke ecaleni, wena ungayenza ecaleni. So le nto ithetha uba ngoba ndingene ngo-4, i-remainder iye yankulu kakhulu, so ndizosebenzisa u-5. U-5 times 8 ngu-40, ndibeke u-4 wam. U-5 times 2 ngu-10 plus 4 ngu-14. 142 minus 140 ngu-2. U-2 ke ngoku umncinci kuno-28, so u-5 urayithi. Ndiza kwehlisa u-8 wam. U-28 ungena ku-28 kanye. U-1 times 28 u-28. Ndifumane u-0 wam, ithetha uba ndigqibile ke ngoku. U-28 ungena ku-2382.8 kayi-85.1, okanye ungathi u-0.28 ungena ku-23.828 kayi-85.1. I-answer yam ke lena. Le nto iyabonakala uba iyasebenza, ngoba uba ndingamultiplaya u-85.1 ngo-0.28, ithetha uba le nto ndingafumana inamba ephantsi ilingane no-23, ngoba u-0.28 uphantsi abe ngu-1 over 3 and u-23 uphantsi alingane nokudivide u-85.1 ngo-3. So uba bendinofumana u-800, bendizawuthi u-0.28 times 800 bingazulingana nayo. So funeka uzitshekhe ezi number, enze uba wenze sure uba ufumana i-answer erayithi. Masenze omnye umbuzo. Ithi sizawuthi ndino-3.3 ungena kangaphi ku-43.2.23. So into esifuna ukuyenza kuqala kumuva idecimal yethu. Ndizayimuva kanye kumacala, ndizayibeka phaa phezulu phaa. So ke ngoku le yi-level 4 division yakho. U-33 ungena ku-4, akangeni. U-33 ungena ku-43 kayi-1, uyayazi leyo. U-1 times 33 ngu-33. Ndizawumayinasa apha, u-43 minus 33 ngu-10. Ndehlise u-2. U-33 ungena ku-102 kangaphi? Ungayicinga ke lena, uyijonge uthi ungena kathathu. Ndifaka u-3 wam phaa phezulu. U-3 times 33 ngu-99. Ndizawumayinasa ke ngoku, 102 minus 99 ngu-3. Ndiza kwehlisa u-3 lo. U-33 ungena ku-33 kanye. Ndizawubeka u-1 wam phaa. U-33 times 33 ngu-33. Ndimayinase ndifumane u-0. U-3.3 ungena ku-43.23 kayi-13.1, okanye xa uyimuvile le decimal uyisa erayithi, into oyenzayo xa umuva idecimal yakho uyisa erayithi, umultiplaya inamba odivayida ngayo nodivayida kuyo ngo-10. Le nto irayithi, ayenzi ngxaki xa uzimultiplaye zombini ezi number. U-33 ungena ku-433.3, 13 kayi-13.1. Senze omnye umbuzo wokugqibela. Thi ke ngoku ndizawuthi masithi ndino-2.5. Ungena kangaphi ku 0.3350? Ungena kangaphi u-2.5? Sizawuqale simuve idecimal yethu kanye bacala ukuyenza ibe yi-whole number le enye number. So u-25 ungena kangaphi ku-3? Akangeni, ndizawufaka u-0 wam phaa. U-25 ungena kangaphi ku-33? Kayi-1. 1 times 25 ngu-25. Ndizawumayinasa ke ngoku, 33 minus 25 ngu-8, ndihlise u-5. U-25 ungena kangaphi ku-85? Siyazi uba u-25 times 3 ngu-75, so sizawubeka u-3. 3 times 25 ngu-75. Ndizawumayinasa ke ngoku, 85 minus 75 ngu-10, ndihlise la 0. Nanku ndithi 25 ungena kangaphi ku-100? Kayi-4. Le nto ithetha uba i-answer yethu u-2.5 ungena ku-0.3350 kayi-0.134. So into ozoyibona apha, umahluko esiwenzayo xa sidivayida ii-decimals naxa senza i-level 4 division kukwenza sure uba idecimal yethu isendaweni erayithi. Umuva idecimal apha kule number odivayida ngayo ukuze uyenze i-whole number, and ke ngoku kwelinye icala umuve idecimal ngokulinganayo nomuve ngalo kwinumber odivayida ngayo. Lena ke ngoku izawuba yi-level 4 division, and into oyenzayo kwi-level 4 division kukufuna uzame ii-numbers. Akufuneka uyazi uba ngamanye amaxesha ungangayifumani rayithi inamba oyizamileyo, so ungasebenza nasecaleni. Kodwa ke sendicinga uba uredi ukwenza imibuzo yokudivayida ii-decimals.